Nyob zoo na, nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Kuv los qhia txog ntawm lub lag luam laus fawm npos peb ua no kom nej paub tob me ntsis hais tias yus tau npaum li cas nyiaj pes tsawg xoob tham no na. Ces qhov thib ib yog koj tau los ntawm qhov koj niaj hnub twv no na. Kuv li hnub no twb yog 27 lab ntawm tab sis kuv muab twv tag xwb. Ces yog li ntawd, kuv coj peb los mus paub txog qhov thib ib kiag yog koj tau ntawm qhov koj twv no ib hnub yog 2 percent na. Ces koj qhov nyiaj npaum li cas khun 2 percent koj tau li ntawd toj hnub. Qhov thib ob yog los ntawm cov nyiaj qhua na, cov nyiaj qhua uas koj yaum neeg na, ces nws nyob ntawm thim ngas lub tsho no. Ces ntawm kuv tus kheej kiag, tag nrho taib mus kos ntawm kuv peb xab yog kuv muaj 400 leej na, 406 leej lawm. Tab sis cov tso nyiaj thiab khawb nyob rau hnub vas thib 30 no no ces yog 211 leej xwb. Thiab lawv kuj tseem qhia tias hnub no cov tib neeg uas tso nyiaj nyob rau kuv qab yog ob leeg, tso nyiaj tag nrho yog 700,000. Ho cov rho nyiaj yog ib leeg, rho tag nrho yog 120,000 lawm na yom. Ces qhov peb tau nyiaj yog qhov thib ob yog cov nyiaj qhua no na. Tam sim no kuv muaj yog 211 leeg cov khawb vaim, ces kuv tau nyiaj qhua ib hnub twg kuv tau yog 600,000 na, qhov no na. 660,313 kij toj ib hnub na, ib hnub kuv laib 600,000 no. Ces yog li ntawd nws coj mus npuaj rau kuv cov nyiaj kuv khawb txhua txhua hnub thiab. Ces tam sim no kuv qhov yog 27 lab, ces ib hnub twg kuv khawb tau yog 400,000 tawm. Ces coj mus npuaj qhov 600,000 ces thwm tias ib hnub kuv laib 1 lab lawm na. Ces qhov nyiaj thib peb yog nyob rau ntawm la vas qhos xab nas, qhov no koj tau ib zaug xwb na. La vas qhos xab nas no, thaum twg koj yaum laib tsib leej neeg, ces lawv yuav muab 150,000 pub dawb dawb rau koj. Yog thaum twg koj yaum laib 20 leej, ces koj yuav tau 1 lab. Tam sim no kuv yaum laib 20 leej na, ces kuv tau txais qhov 1 lab no. Thaum twg yog hais tias koj yaum laib 50 leej no ces lawv mam qhib qhov no rau koj ces laib 3 lab na. Ho hnub twg koj yaum laib 100 leej no ces lawv yuav qhib qhov no koj yog laib 6 lab. Ces qhov no koj laib ib zaug xwb ces nws tas xwb, nws tsis muaj ob peb zaug na, tsuas laib ib zaug xwb, tab sis yeej ntau kawg nkaus os. Qhov no twb yog 10,100,000 na ne. Dhau qhov ntawd nws tseem tshuav qhov la vas daus na, la vas daus no, la vas daus no, koj yaum laib peb leej thaum twg no ces lawv yuav muab yog 100,000 pub rau koj. Thaum twg koj yaum laib ib leeg los ntxiv peb leeg no na, es nws dhau muab plaub leeg lawm no ces koj twb laib 40,000 ntxiv thiab. Koj yaum laib tus thib tsib uas yog ib leeg los ntxiv plaub leeg no xwb no ces lawv muab 60,000 ntxiv thiab. Ces muab piav yooj yooj yim hais tias koj yaum laib txwm 10 leej thaum twg no ces tag nrho qhov no lawv qhib rau koj yog 800,000 na. Ces hnub twg koj yaum laib 10 leej no ces koj twb laib 800,000 qhov no. Ces tseem coj los npuaj qhov tom la vas qhos xab nas es thaum koj yaum txwm tsib leeg na koj twb laib qhov no thiab no ces thwm tias yog koj yaum laib 10 leej xwb ces koj twb laib tag nrho yog 950,000 kij na. Ces cov nyiaj nyob hauv no no ces nws muaj npaum li no. Dhau qhov no mus lawm no ces mam li mus rau qhov hais tias nyiaj hli na yom. Koj yaum laib neeg coob es koj laib nyiaj hli na, ces kuv coj peb los mus paub txog qhov nyiaj hli na, thiab qhov nyiaj uas koj yaum qhua yaum ib tug laib npaum na tam sim lub sij hawm ntawd na yom. Ces nws nyob rau sab tom no. Qhov ntawm no ne, qhov peb yaum qhua. Thaum koj yaum laib ib tug qhua kiag xwb na yom, ces koj twb laib yog nws tso, yog nws hais tias nws tso 200,000 na, ces koj twb laib yog 13,000 kij na. Ho yog hais tias koj yaum laib tus ho tso 500,000, nws laib 30, koj laib 30. Yog hais tias koj yaum laib tus tso 1 lab, nws laib 60, koj laib 62. Koj yaum laib tus tso 3 lab, nws laib 180,000, koj laib 200,000 na. Ho yog koj yaum laib tus tso 5 lab, ces koj laib 320,000. Koj yaum laib tus tso 10 lab, ces koj laib 650,000. Koj yaum laib tus tso 30 lab no ces koj laib yog 2 lab. Koj yaum laib tus tso 50 lab ces koj laib yog 3,500,000. Koj yaum laib tus tso 100 lab no ces koj twb tau yog 6,500,000. Ces qhov no koj twb tau ntau heev os. Kev yaum neeg na, ces peb muaj xiv yaum neeg coob coob tsis txawj puv na. Ces koj laib ib xooj tham yog qhov no coj los mus npuaj ntxiv cov puas tas ntawd thiab na, ces laib nyiaj ntau qhov heev os, nws tsis laib qhov na. Ces dhau li qhov no mus, nws tseem muaj nyiaj hli thiab na. Nyiaj hli yog qhov no na. Yog thaum twg koj yaum laib neeg txaus es koj ho laib nyiaj hli lawm no ces nws muaj qhov no. Yog koj yaum laib tsib leeg thiab suav taib oo kos ntawm koj txog 20 leej, ces koj tau nyiaj hli yog 500,000 toj ib lub hlis. Yog koj yaum laib 10 leej, taib oo kos ntawm koj txog 50 leej, koj muaj xiv tau 1 lab. Yog koj yuav laib 40 leej, tab oo kos txog 100 leej koj tau 3 lab tauj hli. Yog koj yuav laib 80 leej, 200 leej khab vais, koj laib 6 lab tauj hli. Koj yuav laib 120 leej, 500 leej khab vais, koj laib 15 lab tauj ib lub hli. Koj yuav laib yog 300 leej, 1000 leej yog khab vais, koj laib 50 lab tauj ib hlis. Ces lub lag luam no nws muaj nyiaj ntau ntau txoj hauv kev li no na, nws tsis laib qho xwb ces koj nyiaj yuav nce ceev heev os. Ces yog hais tias nej leej twg tsis nkag siab qhov twg thiab no los xam maj noog xooj tuas rau kuv los tau ib yam nkaus na. Yog li ntawd npaj no peb ho los mus paub txog ntawm kev tias yus tso nyiaj los ua lub lag luam no lawm es yus tau nyiaj li cas rau li cas thiab no na. Qhov no no ces yog yus ib leeg nkaus xwb na thiab ntawm qhov koj nqis peev. Piv txwv hnub no koj tso ob xees na, ob xees no, no ces yog tias koj los ua koj khawb ib lub hlis no ces koj laib yog 3 xees thiab 82 txhiab xwb na. Ob hlis ces koj laib 6 xees 5, peb hlis ces koj laib 1 lab 1, plaub hlis ces koj laib 2 lab 1, tsib hlis no ces koj laib 3 lab 8 xees 99 txhiab, rau hli ces koj laib 7 lab, cuaj hli ces koj laib 41 lab na. Koj qhov nyiaj ob xees cuaj lub hli xwb koj laib 41 lab no. Ho yog tus ho tso 5 xees ib hlis xwb no ces koj txog 9 xees 5 phav, ob hlis ces koj laib 1 lab 6 xees 5, peb hlis no ces koj laib yog 2 lab 9, plaub hlis ces koj laib 5 lab 3, tsib hlis ces koj laib 9 lab 7, rau hli ces koj laib 17 lab, cuaj hli ces koj laib 104 lab na. Koj qhov 5 xees cuaj lub hli xwb koj txog 104 lab no ces ceev kawg nkaus na. Ces hais txog ntawm cov phem no no ces nej mam li saib xwb, nej nkag siab lawm, kuv piav ob qho no xwb nej nkag siab lawm na yom. Piv txwv tus ho tso 1 lab ib hlis xwb ces nws laib yog 1 lab 8. Tus ho tso 3 lab ib hlis xwb nws laib 5 lab 4. Tus tso 5 lab ib hlis xwb nws laib 9 lab. Tus ho tso 10 lab ne ib hlis xwb nws laib 18 lab. 30 lab ne ib hlis xwb 54, 50 lab ib hlis laib 90 lab. Tus tso 100 lab ib hlis xwb nws laib 181 lab. Ces qhov no tod nej saib nej nkag siab lawm ces peb txoj lag luam no nws tau nyiaj zoo heev na. Ces hais txog ntawm daim phem no no ces xam phob yog tus tib neeg uas koj ib leeg khawb xwb. Yog hais tias koj tso 5 xees li kab no xwb ces koj tau li no, tab sis yog koj yaum laib neeg thiab no ces koj tseem tau cov kuv xub piav ua ntej ntawm daim video no coj los npuaj qhov no thiab. Ces piv txwv koj tso 5 xees mus li peb lub hlis, yog hais tias koj ib leeg xwb no ces koj tsuas tau qhov 2 lab 9 xees no xwb na. Ho yog koj yaum laib neeg koj laib cov nyiaj npau nav, nyiaj qhua, nyiaj yaum qhua, nyiaj la vas daus tej ntawd, nyiaj hli los ntxiv ces tej zaum koj qhov 5 xees no peb hlis nws muaj xuaj txog 17 ham 20 lab los muaj li nyob ntawm koj na. Tej tus neeg los ua peb hlis nws laib qhov no xwb tiag tiag na, tab sis tej tus nws los ua nws txawj yaum neeg, nws mob siab yaum neeg, nws tseem tshaj qhov 17 lab no na, nws qhov 5 xees xwb. Ces qhov no khab kav ntawm tus tib neeg ua hauj lwm na, ces kuv muab piav li no rau sawv daws xwb, kuv vam tias sawv daws yuav nkag siab zoo heev lawm na.